tīmata mai a whakaata Māori i te reo. Ko te tino pūtaketanga o whakaata Māori e ai ki te ture. Kia noho ko whakaata Māori hei kauaka, whakatairanga, whakarauora anō hoki i te reo. Nō reira, me tai mai ka tika. Me tautoko ka tika i tēnei kaupapa. He kaupapa e whakamānawa ana i ngā ringa raupā, i ngā rai kūreherehe, i ngā ihu one e ngana nei, e pakanga nei, e whai nei kia ora te reo Māori. Ko te reo kia tika, ko te reo kia Māori, ko te reo kia rere. Ne. Nō reira, ōku whakaaro, kāri tū atu i te mihi. Me te whakamānawa i tēnei hunga, e ngana nei kia horapa te reo ki ngā wāhi katoa, ahakoa he aha te horopaki. Koina taku mihi ki o tāua hoa, i runga i ngā iarere nei, o tāua hoa Pākehā e kaha haere nei ki te whakatairanga i te reo, i roto i ngā mahi pauaka whakaata, i runga i ngā iarere matua. Kia kaua te reo Māori e noho ki tētahi wāhi kotahi, engari kia noho ki ngā wāhi katoa, ki ngā wā katoa, i ngā wā katoa. Ko te wero nui kei mua i a tātou, kia kaha ki te whakapāhotia o te reo, i ngā wā e kaha ana te mātakitaki. A te iwi i te pauaka whakaata o tira e kaha ana te whakarongo me te mātakitaki i ngā iarere o te wā kei rere ki te wero. Kei mua i a tātou.